Muhulwane ene a nga pfha wa khou vhudza upfhi o funana na muthu muṱuku. A zwi mbavhi nṋe. A tshi zwi ḓivha uri o funana na nṋe ndi muṱuku. Kha badele fasiṱere. Nṋe ndi a zwi Nṋe nda pfha u vhavha ndi tshi vhudzwa upfhi ndo funana na muthu muhulwane. Ndo ḓi to mu funa muhulwane ndo khou lavhelela uri u ḓo vha muṱuku. Eno bora uyu. Ndi tshi mu funa ndo mu funa o to rali ahuna tshithu tsho shandukaho wa zwone a muhulwane. So a ḓo to uri a tshi vho funa na nṋe a mbo ḓi vha muṱuku. Kana vhathu vha tshi thoma u amba uri ene u muṱuku u muhulwane a mbo ḓi vha muṱuku. Habe a tsheka havha vhathu thi vha ri vhudza zwithu zwine riṋe ri a zwi ḓivha. So why ri tshi tea u pfha vha vha nga mafhungo ane ri a ḓivha. And riṋe habe ro thoma u a ḓivha phanḓa havho havha vhathu. Thi nṋe na vho na ene ro thoma u funana havha vhathu vha sathu zwi ḓivha. A ḓi ḓivha uri nṋe ndi mungafhani nṋe nda ḓi ḓivha uri ene u mungafhani. So why ri khou tea u pfha vha vha kha to mbudza vho muthu wanga. Hai, a zwi tei uri vhaisa. Kha ri sokou tou vha Ngori a si litsha. zwithu zwiswa, a si tshiphiri thi. Eh, a kha nnyi tshiphiri tsha nnyi Ndi tshiphiri kha vhone vhaṋe vho to find out. A ri sokou tou vha litsha vha khou ṱavha mikosi hanengei nnḓa tshifhinga tsho fhumula tshi swika vha ḓo fhumula. Ya ndo mupfa. Ngori nṋe ndi funa ene, ene u funa nṋe. Why u tshi tea u pfha vha vhaṅwe vhathu vha re kule kule muthu wanga? Ndo mu pfesa ṋamusi. Ṋamusi ndo vhudzeswa ende ndo zwi pfesa. A vha tendele a vhathu vha ambe. A thi muṅwe na muṅwe u tea u amba zwine u tea u boḓa. A vha tendele vha boḓa. So vha khou boḓa. Tshifhinga tsho boḓa. Ende habe a tsheka vhathu vha vha khou shumisa data dzavho tshifhinga tshavho vha zwithu zwi nyaga tshifhinga ngori ndi tea u thoma nda tevhelela he mafhungo a thoma hone uri ndi kone u amba zwithu zwo no pfala nyana. So a vha tendele vha shumise tshifhinga kho kha zwikoṱopola zwa mamifulu na tshiṱereke vha khou tea u spenda tshifhinga kha zwiṅwe zwithu zwine zwi nga vha bveledzisa vhutshiloni kana zwa vha isa somewhere vhutshiloni. So vhone vha khou tshuza u vha busy na matshilo ashu a vha tendele a vhathu. Riṋe ri vha ri khou isa phanḓa. Nṋe be nṋe na ene ri tshi vhudzwa upfhi ene u muhulwane nṋe ndi muṱuku a ri dzuli fhasi ra stressa nga uri ene u muhulwane Ngori kana thi a nṋe ri ndi ngo to- muṱuku. a ri ngo to Ri zwi a zwi find out. ḓivha thi. Ri vha ri khou stressa uri ri nga ita mini uri ri wane tshelede. Houḽa u khou stressa nga age yanga na ene. U zwi vhona zwa uri hu na phambano ya zwiṅwe zwithu. Nga zwi vhona muthu wanga. A vha tendele a si dzoṱhe nndwa dzine ra tea u sokou tou dzula ri khou lwa. Zwiṅwe ri a tea u sokou zwi tendela zwa ḓi solver nga zwone zwiṋe. Ngori nungo dzo tou vha na u lwa na havha vhathu vhane vha khou amba tshikha. U funa u vha u songo fhelela zwavhuḓi ṱhohoni.